В матче за третье место Всероссийского турнира по мини-футболу Кубок чемпионов встречаются «Электрон», Кировская область, СТМ «Нефтяник», город Ижевск. Команды приглашаются на игровую площадку. Представляем участников матча. «Электрон», Вятские Поляны, Кировская область. Футболки жёлтые, гетры чёрные. Вратарь и капитан команды Александр Симонов, номер 23. Полевые игроки: Артак Артюхин, номер 3, Евгений Богомазов, номер 12, Айрат Валиев, номер 2, Алексей Васильев, номер 4, Марсель Казнанов, номер 8, Розар Гайнутдинов, номер 19, Булат Гайфутдинов, номер 7, Ильшат Казиров, номер 9, Иван Клюкин, номер 11, Инсаф Минибуллин, номер 6, Айрат Мубаракшев, номер 14, Илья Шмелёв, номер 13, Алексей Юрков, номер 5. Главный тренер команды Ильшат Рифкатович Мубаракшев. СТМ «Нефтяник», город Ижевск, Удмуртская Республика. Футболки синие, гетры синие. Вратари команды: Александр Кудрин, номер 1, Роман Абашев. Полевые игроки: Алексей Емельянов, номер 3, капитан команды. Ярослав Тюриков, номер 5. Алексей Коробейников, номер 7. Ильдар Бельшиев, номер 10. Савелий Белоусов, номер 9. Евгений Мыров, номер 12. Сергей Букдеметьев, номер 11. Сергей Кривошеев, номер 15. Виталий Булгаков, номер 4. Далгат Магомедов, номер 14. Александр Зубарев, номер 20. Дмитрий Булин, номер 2. Тренер команды Константин Александрович Ватиков. Матч судят: судья Герман Мышкин, город Ижевск. Второй судья Иван Волчонов, город Ижевск. Мяч забил Сергей Куткеметов, номер 11. СТМ «Нефтяник», первый фол. СТМ «Нефтяник», второй фол. «Электрон», первый фол. Мяч забил Сергей Кудлеметов, номер 11. Электрон тайм-аут. Мяч забил Дмитрий Пудин, номер 2. Мяч забил Савелий Белоусов, номер 9. Электрон, третий фол. Мяч забил Савелий Белоусов, номер 5. СТМ, третий фол. Мяч для игроков Сергей Кривошеев, номер 13, Сергей Бурдументьев, номер 11. Мяч забил Эльдар Бекшеев, номер 10. Мяч забил Ярослав Тюриков, номер 5. Электрон, четвёртый фол. Последняя минута первого тайма. Мяч добыл Сергей Куклеметьев, номер 11. Электрон, второй фол. Мяч забил Евгений Мыгин, номер 12. В команде СДМ замена вратаря. Вместо Александра Кудрина ворота защищает Роман Абашин. Мяч забил Роман Кабашев. Мяч забил Евгений Мымрин, номер 12. Мяч забил Ильдар Биджиев, номер 10. И через 7 минут начинаем. Итак, перед финальным матчем Кубка чемпионов, церемония награждения победителей и призёров по всем лигам чемпионата Удмуртской Республики. Мы потихонечку приступаем. В церемонии награждения участвует руководитель администрации главы и правительства Удмуртской Республики Максим Александрович Шумихин. Министр по физической культуре и спорту Удмуртской Республики Денис Викторович Парахин. Слово для приветствия предоставляется руководителю администрации главы и правительства Удмуртской Республики Максиму Александровичу Шумихину. Я думаю, не буду говорить. Самое главное то, что вот мы здесь, мы добились своего, команды, которые долго шли, у меня единственная просьба. Чтобы вот к этому прийти, нужно много работать. А чтобы вот добиться результатов, надо начинать вот с этого. Привлекайте детей, заставляйте детей вместе с вами заниматься спортом. Здоровья, счастья, удачи и всех с победой! У нас министр скромнее, чем я. Слово не взял. Итак, с 15 октября мы с вами стартовали. Ещё не завершили. Все знают, что 15 и 16 апреля у нас стартует плей-офф, впервые проводимый. Ну а чемпионы и призёры сезона 2022-2023 во всех категориях определились. И мы начинаем традиционно с лучших игроков. Мне Андрей помогает. Вот. Белый. Начнём со второй лиги А. Награждается лучший игрок Швецов Константин. Алискеров Ульми. Лучшим бомбардиром первой лиги стал Черепанов Александр. Александр, ты где? Лучший вратарь Халяев Ильдар. А я сейчас думаю, будут самые громкие аплодисменты в первой лиге. Лучшим игроком стал 47-летний Кличков Евгений. Это начинающий возраст у нас. Кличков Евгений. 47 лет. Всё-таки 47 лет мёрзнет, в бункер ходит. А лучшим бомбардиром высшей лиги стал Куклевицкий Сергей. Лучший вратарь Попов Даниил. И нынче мы решили наградить Емельянова Алексея за его вклад в развитие мини-футбола благодарственным письмом. Алексей Емельянов! Удмуртия! Удмуртия! Команда СКФ-Крестьяне! Лёша, я ещё не заканчиваю. Не выбили ни черта. Ну а теперь приступаем к церемонии награждения команд. И думаем, что нужно начинать с ветеранов 35 плюс. Третье место. Заняла команда «Вокзал», город Ижевск. Второе место. «Олимп Белый Пароход». Вот и Черепанов пришёл, аплодируем. 20 мячей в первой лиге забил. И победителем среди ветеранов стала команда СТМ. Кто-то сейчас пошутил, 150 килограмм, как через год и перескакивать будет. Константин. Не вырывает микрофон. Вчера завершились соревнования среди ветеранов 40 плюс, и победителями стала команда «Прогресс». Команда «Прогресс» была награждена вот сегодня. Также должны были награждены быть и команды, занявшие второе и третье места. Они сбежали, и мы их награждаем сегодня. За третье место награждается «Олимп Белый Пароход». И за второе место команда «Вокзал». высшей лиги. И мы называем призёров. Третье место. Ильин, город Ижевск. Второе место. Команда «Кристалл». Башкортостан, Казань Оргсинтез, Республика Татарстан. Команды приглашаются на игровую площадку. Представляем участников матча. Атлетик Сафа-Алтын, Республика Башкортостан. Футболки синие, кепи синие. Вратарь команды Вадим Головачев, номер 23. Полевые игроки: Искандер Ахмадиев, номер 29, капитан команды. Станислав Арусланов, номер 91. Руслан Красов, номер 26. Сергей Фомин, номер 78. Евгений Пастухов, номер 2. Артур Арусланов, номер 3. Тимур Абдуллин, номер 30. Илья Персидский, номер 90. Главный тренер команды Рустам Фуатович Кагиров. Казань Оргсинтез. Город Казань, Республика Татарстан. Футболки белые, гетры белые. Вратари команды: Фарид Садриев, номер 92. Владислав Семёнов, номер 93. Полевые игроки: Тимур Садыков, номер 5, капитан команды. Радик Каримзянов, номер 23. Александр Колчин, номер 3. Владимир Семёнов, номер 7. Алмаз Фаизов, номер 17. Роман Барсуков, номер 15. Руслан Казаков, номер 4. Вадим Кукузов, номер 8. Альфред Бакунин, номер 69. Александр Девятов, номер 10. Майрат Хайруллин, номер 88. Ренат Шайхутдинов, номер 9. Главный тренер команды Сергей Александрович Игнатьев. Матч судит судья Максим Пермяков, город Пермь. Второй судья Александр Курс, город Ижевск. Арбитр матча Герман Мышкин, город Ижевск. Отметить первый фол. Предупреждение команде «Атлетик» получил Сергей Фомин, номер 78. Казань «Руситус», первый фол. Казань «Руситус», второй фол. Мяч забил Искандер Ахмадеев, номер 29. Предупреждение команде «Казань» в отношении получил Руслан Казаков, номер 4. Мяч забил Руслан Казаков, номер 4. «Атлетик Тайм-аут». «Казань» «Мерседес», третий ход. Республики Искандер Ахмадеев, номер 29. Казань, 74-й фонд. Ой, Отметить первый фол. Казань «Торгсинтез», первый фол. Отметить второй фол. Отметить третий фол. Мяч забил Станислав Арсланов, номер 91. Отметить четвёртый фол. Предупреждение в команде «Атлетик» получил Искандер Ахмадеев, номер 29. Мяч забил Сергей Фомин, номер 78. Предупреждение команде «Атлетик» получил Артур Арсланов, номер 3. «Атлетик», пятый фол. Мяч забил Искандер Ахмадиев, номер 29. Мяч забил Искандер Ахмадеев, номер 29. Мяч забил Алмаз Фаизов, номер 17. Ребята, Электрон, давайте тоже сюда. А где у нас хозяева команды СТМ? Всё, давайте лицом сюда, можно поближе. Итак, добрый день, уважаемые почётные гости, зрители, участники. Мы рады приветствовать вас на церемонии награждения победителей и призёров Всероссийского турнира по мини-футболу «Кубок чемпионов». Сегодня в церемонии награждения присутствует министр по физической культуре и спорту Удмуртской Республики Парахин Денис Викторович, заместитель председателя Федерации футбола Удмуртской Республики Александр Павлович Ситников, директор спортивного КОК «Арена» Евгения Владимировна Григорьева, директор компании «Экип-Про» Дмитрий Расимович Давляшин. Слово для приветствия предоставляется министру по физической культуре и спорту Удмуртской Республики Денису Викторовичу Парахину. В принципе, я уже вчера всё хотел, всё сказал. Я поздравляю победителей и призёров. Очень приятно ещё раз, что вы к нам приезжаете на турниры. Мы это ценим. И в этой связи хочу сказать, что приезжайте к нам ещё, мы рады вас видеть, встречать. И будем стараться делать больше турниров интересных. Ну и спасибо, конечно, партнёрам и организаторам за то, что делают этот замечательный праздник спорта, проводят. Это как раз то, что нам нужно для того, чтобы развиваться и достигать спортивных результатов. Спасибо большое всем. И мы начинаем церемонию награждения традиционно с индивидуальных призов. По итогам турнира в каждой из команд был определён лучший игрок. И сейчас награда найдётся. Так, команда «Электрон», Вятские Поляны, Кировская область. Лучшим игроком признан Иван Клюкин. СТМ «Нефтяник», город Ижевск, Удмуртская Республика. Лучшим игроком признан Сергей Кудеметьев. Команда «Казань Оргсинтез», город Казань,